Hej. Ukiup naannginnerani inuulluaqqisalaarniarpugut. Siullermik intro takoqqaalaartigu. Juulli sumiluunniit ataasiuvoq? Juulli sumiluunniit ataasiuvoq? Misigissuseq taanna soorlu una aatsaat paasiartulerlugu. Pilluarneq, qanilaarneq, ataatsimoorneq. Sumiikkaluaraniluunniit atorneqartuaannarpoq. Ingammik nalliuttuni. Soorunami aamma ilaquttat, aanaakkut, qatanngutit, ikinngutit. Eqqaamaneraluarput assut maqaasinarpoq aamma. Kisianni aamma nutaamik misiliineq misigisassaavoq. So. Aput amigaataaqaaq assut malunnarpoq. Taarsinerani qaamanissaqannginneq taanna. Kisianni aput amigaataagaluartoq suummita takusassarput. Takulaartigit. Ja. Wow. Arperujorujorujor. Kolding Centerimi soorlu Juulimaaq alakkarparput. Centerimi juullerpalaartut. Juullip qanilliartornerani taakkua misigisassat nutaat, takusallit nutaat aatsaat misigalugit assut alutornartorujussuuvoq imatut overdrivataartumik juullerpalulluni. Siullermik juullisioqqaarluni tamaani aamma allatut juulli misigalugu Aamma nuannersorujussuuvoq. Meeqqat nuannaarnissaat assut uagut taanna angorusuttaratsigu. Angajuuterput Niklas. Ilimaginngisaanik tupaallatsilaarlugu tuninikkumaarput. Tupinnartumik taanna aperinikuugami. Danmarkimiikkami ataataava. Aperigami. Ataatakkut juullisiorsinnaavunga. Taava nangaarianngivilluta angernikuugatsigu. Taava taanna peqqutigalugu 23-ni angutaa maaniinnerani, juulikaavissaannik tuninikuuarput. Taava isumanni nuannernerpaaq tunisilluni taamatut meeqqap pilluarnera, nuannaarnera. Nassuiagassaanngitsumik iluamik isit taakku asanninnermik soorlu ulikkaartut. Pilluarnermik ulikkaartut. So. Misigisassat nutaajuvoq aamma nassuiaruminaatsorujussuuvoq. Nalliuttuni ulluni taakkunani. Ilaquttagut tamanngussi. Eqqaamaqaassi. Najorusunnaraluaqaasi. Nalunanngilaq tamassi aamma nuannisarsimassasusi. Ai. Sunaana appikkit? Sunaana appikkit Liam? Aissa, aissa. Pikkukinnimmi. Liam misilalissuunerman. Juulliaqqami ammaagami, ammaagami. Ammaareeratta. Mobiili ornissinnarlugu appitaa. Julehilseniliarput. Juullinnut pilluaritsi tamassi. Juulliaqqami pilluaritsi. Juulliaqqami pilluaritsi. Juulliaqqat 2000. Hej, hej. Fint.